Halo teman-teman, jumpa lagi di channel Ide Jalan-Jalan. Untuk video kali ini, aku mau ajak teman-teman melihat keindahan dan suasana terbaru dari Pantai Green Bowl. Pantai Green Bowl adalah salah satu pantai tersembunyi yang berlokasi di Bali Selatan, atau lebih tepatnya berada di Desa Ungasan, Kecamatan Kuta Selatan, Kabupaten Badung. Pantai ini bersebelahan dengan Pantai Tanah Barak atau Pantai Pandawa. Tempat parkir di Pantai Green Bowl cukup luas, dan di sekitar area parkir juga terdapat warung yang menjual makanan dan minuman. Di sekitaran tempat parkir terdapat banyak monyet. Jangan sampai meninggalkan barang di motor saat berkunjung ke sini. Harga tiket masuk di Pantai Green Bowl Rp5.000 per orang. Biaya parkir motor Rp2.000 dan untuk mobil Rp5.000. Untuk sampai di bibir pantainya, kita harus melewati ratusan anak tangga. Saat turunnya tidak terasa capek, tapi saat naik butuh tenaga ekstra. Pastikan membawa air minum saat berkunjung ke sini. Dari sini, kita bisa melihat air laut yang berwarna biru kehijauan dan pasir yang berwarna putih. Tidak beda dengan pantai Bali lainnya. Di Pantai Green Bowl adalah surga bagi para pecinta surfing, karena pantai ini memiliki ombak yang cukup besar. Ibu ini menawarkan kelapa muda. Untuk harganya Rp30.000.
Di area ini, terdapat tempat yang sakral. Para pengunjung dilarang masuk sembarangan. Aturan dan apa saja yang dilarang saat memasuki tempat ini terpasang pada dinding tebing. Seperti itulah keindahan dan suasana terbaru di Pantai Green Bowl. Sampai di sini dulu video kali ini, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa dibantu subscribe dan share.